Sorti en 1989 dans les salles d'arcade, Big Run se présente sous la forme d'un jeu de rallye se déroulant lors de la fameuse épreuve du Paris-Dakar. Le joueur pilote une Porsche 959 qui n'est pas sans rappeler celle de René Mage, vainqueur de la course en 1986. On y croise également d'autres modèles mythiques comme la Peugeot 205 TZ ou des Mitsubishi Pajeros. La particularité de la borne est qu'elle propose des effets de virage à 360 degrés, donnant l'illusion de la 3D. Le jeu sera porté sur Amiga et Atari ST, puis sur Super Famicom en 1991, dans une version simplifiée peu de temps après la sortie de la bécane. Cette fois, le titre se présente comme un jeu de course classique en ligne droite. Testé dans le numéro 16 de Joystick, le pauvre s'était fait littéralement défoncer. Le graphisme de votre voiture ainsi que ceux de vos adversaires sont tellement grossiers qu'on les croirait tout droit sortis de la NES. Le programme est même tellement buggé que vous pouvez carrément rentrer dans un adversaire sans que votre véhicule n'en souffre le moins du monde. Seules les musiques restent fidèles à l'image que l'on se fait de la Super Famicom. Voilà, vous êtes au courant, Big Run c'est une big escroquerie. Pour ma part, je n'ai pas trouvé le titre de Jaleco si catastrophique, peut-être parce que je ne connais pas la version arcade, ou alors parce que j'aime défendre les causes perdues. Quoi qu'il en soit, je vous en parle tout de suite. Techniquement, le jeu est indigne de la Super Famicom. Il souffre d'une animation honteuse et d'effets de dénivelé complètement ratés qui transforment la course en d'immondes bouillies de pixels. Non seulement disgracieux, cet effet de perspective pénalise également la visibilité. Fort heureusement, le jeu est assez tolérant vis-à-vis des sorties de route, rallye oblige. Les contrôles, quoique imprécis, finissent par être apprivoisés après quelques minutes de jeu. Ni difficiles, ni vraiment frustrantes, les courses se déroulent sans réel déplaisir, malgré les défauts cités plus haut. Bon point, les musiques, qui reprennent les thèmes de la version arcade, sont plutôt réussies, et distillent une ambiance sympathique. Du côté des bruitages, c'est du très classique. Bien que le temps ait des répercussions sur l'ensemble de l'épreuve, le jeu tolère parfois quelques écarts de conduite, l'important étant de finir la course dans le temps imparti et de ne pas trop gréver celui de l'épreuve suivante. Malgré son ADN 100% arcade, Big Run propose quelques paramétrages, offrant la possibilité de changer les pièces de son véhicule, d'en transporter en cours de route, et bien sûr de s'approvisionner en pièces détachées auprès de boutiques. Et si vous prenez trop de dégâts pendant la course, votre véhicule peut même finir hors service, ce qui vous obligera à faire appel à une dépanneuse. Quel dommage que Jaleco ait à ce point bâclé cette conversion. Car Big Run avait un bon potentiel avec ses tracés tortueux, ses obstacles à éviter et ses dénivelés impressionnants. Malheureusement, tout est gâché par cette animation désastreuse et par ses contrôles imprécis qui donnent parfois l'impression d'être portés par une vague. Sans être une daube, on le parcourt sans déplaisir, Big Run est un titre à reléguer au fond de sa shopping list.